meie oleme jõudnud Poola. Esimene ongelma. Hoia kasa! They get into it, it's a late initiation. Oh, he's into the wall! Normalna rabota. Varssavis kohal, lõpuboss on kohe käima hakkamas, nii et me jõudsime siia PG Narodovi staadionile, kuhu mahub 60 mida iganes 1000 inimest. Asfalt on maas, tutikas, mõnus nitrolausti lõhn on õhus ja meie oleme valmis. Tundub, et rada on ka kohe valmis. Praegu on siis neljapäev. Meil on siis õhtul on veel koosolek ja homme juba 10:40 hakkab trenn pihta siin tutikal rajal. Enne Poolat me käisime veel 2 korda tegelikult autot katsetamas ja testimas nii vihma kui kuivaga. Me tegelikult sõitsime ka Merilo autoga. Me vahetasime autosi ja et aru saada lihtsalt, kuidas nagu teised autod käituvad. Märjaga meil oli see auto oli nii palju gripim, et ta on niisugune äkilisem poole vahetustel ja asjadel. Et versus oligi Merilo auto oli palju sujuvam. Ja siis see oli üks selline koht, kus me nagu tahtsime proovida, et me nüüd hakkame siis vedrustuse ja sildadega mängima, et kas me saame ka natukene seda sujuvamaks. Ja koostöös Wisefab käis meil tegelikult garaažis. Koos siis vaatasime sildasi, mis nad teevad erinevate siis loadide raskuste all. Ja siis läksime uuele treeningpäevale ja me saime autot nii-öelda sujuvamaks. Et eks nagu ikka esimesed treeningringid näitavad, kuidas see tuju või kuidas see tunne nii-öelda on, feeling on ju. Jah, muus osas me oleme valmis. Ka naerad. Jakobino! Võileiva majandus. Ja sellel eventil on grillimine keelatud, nii et siis tuleb võileiba närida. Näeb oma sõpra üle pika aja jälle. No nii, Kaak, keera ringi. Vaatame nüüd, kes on tulnud jällegi Poola etapile. Vanasti me kutsusime teda Vaka isaks. No nii, Kaak. Oota nüüd. Tule sealt poolt. Ja tee suur. Tule nüüd, tee suur üllatus. Ümber nurga, see on nagu see reisile sinuga. Ja, siin on teie reisikaaslane. Ta on ju kuidagi nii värdab alati sisse kellast. Ei, ütles see, ei oska aidata. Tule nüüd rahulikult. Meil ei ole pilet. Ei, ütles, sa ei osuta valituks seekord. Et meil on Sibulib olemas. Laagris. Tere, nüüd ta jääbki sinna rolli. Just ootasin, millal sa läpaka tuua, et sa võid seal, et ma ei saa tuua. See on Kaagi kadunud sõber Super Mario. Ta käib iga aasta siin ja siis ta käib meil siin boksi taga nillimas. Aga kuidagi ta suudab ennast alati sisse nihverdada. Teab mis mood. Me oleme grupp sees ja esimesed treeningringid on tund aega. Ainuke asi, mis meil võib-olla nagu tavaks igal rajal, et kas on ülekanne on paigas, muud asjad on juba jooksvad. Hakkame pihta ja siis me anname teada, kuidas see mis ja. Mulle tundub, et pool telg läks. Tarmo! Esimene ongelma. Esimene ring ja mis ta ära lõps? Pool telg. Esimene kurv. Ma läksin juha taga. Kohe sain ilusti ukse alla, jõle hea oli kohe tunne. Aga pool telg läks ja poole vahetust hakkasime tegema või me olime esimese kurvi lõpus. Ja käis pool telg. Aga all good. Meil on varud olemas uus alla ja. Hoia kasa! Tegelikult ongi niimoodi, et 1,5 hooaega peaks välja vahetama ja nüüd on tegelikult see asi, kas sul on mõlemad olnud sama kaua all või? Tegelikult, mine tee praegu tiir ära, aga pärast kui on trenn läbi, pange teine ka tutikas. Sest nad lähevad üksteise järel, üks läheb ja varsti läheb kohe teine ka. Kui see murdus ära nüüd välimiste otsa juures. Ja sa vaata igaks juhul, kui Kaak võtab ära selle plantsi, vaata, et see plants sama paks on. Pista lihtsalt see plants korraks sinna tifri kõrvale. Generatsioonid muutusid. Ei, ma ei usu, ma arvan, et see on ident, aga lihtsalt igaks juhuks kontrolli.
ei tahaks muuta, mul on kvall ja on hea sõita sellega. Esimene ring on ju pool telg, nüüd teisel poisid vahetasid ära ja praegu vahetavad uuesti ühe selle vana, panevad 2 uut siis nii-öelda. Aga 2 ringi saime teha, tähendab ühe ees ja ühe taga. See ülekanne paigas, rõhud selles mõttes paigas, meil on natukene libedam setup, ehk siis me praegu keskendumegi ainult kvalifikatsioonile, et nüüd ootame teist seda trennisessiooni, et ilmselt seal saame ka ühe liidi ja ühe chase'i. No kui nüüd siin varem sinna ette trügime, et äkki joppab kuidagi nagu ühe veel on ju, et meil siin sellest pikemast trennist me siis kaotasime nii-öelda 2 ringi, aga pole hullu. ei olnud väga hea. Kuidagi viskas rooli paar korda käest ära, siukene jah, ei olnud head, ma tean ise ka. Alguses läksid liiga külje alla ka, et vaata pidid korrigeerima esimeses kurvis. Aga näiteks rajal on praegu grippi näiteks niimoodi juurde tulnud, et ennem ei ole nii palju maas, on ju. Et ennem nii palju ei olnud nagu grippi. Ei, okei oli ikka, aga nagu ma tunnen seda vahet, et nüüd ta juba hakkab kuradi nokka tõstma, ennem ei olnud nagu niimoodi. Hakkab rohkem maha lihtsalt. Ainukene asi, mis ma praegu tunnen, on niimoodi, et kui ma viskan sinna sisse, initiationisse ja ma kässarit tõmban, siis ta ei taha niimoodi nagu loisema võtta või et libisema minna. Vähe? Pane kiiremini. Jah, võib-olla on siis O-teema tõesti, et ta võtab nagu kohe nagu maha kinni, vaata. Abort liiga võtma? Seda jah, siis et ta ei tõmba kässari kinni maha, sest ma vaatasin ühte videot, ma läksin kässari peale, kohe oli niimoodi. Ja, seda peaks keerama vitsi. Nagu ka eelmine aasta trenni aega siin ei olnud, aga ma siiski tunnen või arvan, et sellest ei ole üldse hullu. Kõik need tiirud, mis me tegime, siiski ikkagist olid okeid. Mingid siuksed pisinüansid, mille kallal võib-olla saab nokkida, et mida lihtsalt natukene paremaks teha. Mis me tegime veel natukene, üks asi, mis oli sisenemisel. Ma flikkisin ära ja viskasin käsa peale ja nii kui kässarit tõmban, siis auto tagaots kükitab. Et me seda adjustime lihtsalt, et ta nii palju ei kükitaks, et see tõmbas veits poos nagu hoo kinni ja ta ei jäänud siis libisema või slaidima. Et see oli siukene väike adjustment, mis me siis enne kvalli tegime. Muus osas me jätsime kõik samaks, meil oli hea ja lihtne sõita, et ega muud ei olegi. Nüüd me ootamegi kvalli. It's only Oliver Randlow from Estonia, from Tallinn, Estonia, BMW M50, turbo underneath the bonnet, 900 horsepower from this BMW E46, stand on the accelerator. That's Oliver Randlow, now the round 2 in Spain at the beginning of the year. Still in that top 10, 9th place at the moment, looking to get himself back up into the order, try and climb a little higher before the season's wrapped up tomorrow night. Randlow does a good job on that transition. This one again, another safe run, very technical from Oliver Randlow, puts the bumper where it needs to be. Doesn't flirt with danger as Randlow goes into outside zone 7 and across the line. That was all limiter. Randlow goes into outside zone 7 and across the line. Soft limiter also tries to bang it off. Save the, all-in run for run 2. Here we go. Score drops in at 92.5 for Oliver Randlow. Aga kindlasti paar siukest head, eriti magusat punkti jäi kindlasti sinna viimasesse kurvi. Ma ise praegu arvan või tunnen, et ma veits hakkasin sealt välja langema. Ma tegelikult juba hoidsin vasakuga kinni, et ma oleks, aga
praegune setup ja ülekanne ja kõik on tehtud kvalifikatsiooni jaoks. Ehk ta ei ole meil nii-öelda kõige kiirem, on ju. Ehk siis, kui rattakiirust oleks rohkem, ma oleks selle nagu veits paremini välja venitanud. Aga ma tean, mis ma pean teises kvaliringis tegema. Ma lihtsalt väiksema nurgaga seda kohta läbima, siis ma saan sealt paremini. Aga no, nagu mul kombeks, siis alati jääb mingi üks väike asi jääb, on ju, et noh, aga kui oleks see, tegelikult ei ole midagi nuriseda, väga hea esimene. See on niisugune kõige parem kvali feeling, kui sa esimese teed ikkagist enough, nii-öelda, et sa tead, et sa oled nii või naa mängus ja nüüd sa saad teises nagu veel paremini, veel rohkem suruda, kindlamini, enesetunne on lihtsalt tugevam. Kurat, midagi lekib, raisk, pane käima, keera käima! Väike kräkk on toru sees. Väärtuslikud teid gaasid jooksevad mööda. Ai, seda kohta on halb keevitada. See tähendab? Ei tea. Kõlab hästi ju. Kõlab hästi. Ei pane. Pane nüüd käima korra. Kontrollib vahepeal. See ei vaita. Moräälik kuradi pulbriks on põlek küll paskust. Pane korraks käima. Kuulama, kas nüüd sullevaks. Tegin suure hoogu. Naasin kinni. Ja selle lõhksin kõra, vaata. See oli terve. Joh, ma ei tee. Ma ei tea, see sulas sinna kollektori külge. Kus tagasi viima? Nii, et nad ei näe õlled käes. Ma arvan, oleks õige mõte. Nad ei sita koha pealt, ta ikkagi see torud käivad seal niimoodi painduvad, vaata, ja siis ta tuleb sealt vahet. Ma peaks tegelikult mootori ei võiks eest ära võtta, saaks parem keevitada. Aga nüüd ma ei tea, mis selle keevituse otsaga saab. Kas me teeme ta relakaga ilusamaks, jah? Käia ka ilusamaks. Jako keevitas kollet. Seal oli mingi väljalaske kollet, seal oli mingi väike pragu. Pani väikse täpi peale. Ühesõnaga head punktid on all, midagi kaotada ei ole. Ma lähen kindlasti üritama. Võib-olla võtan mõned riskid, nii et vaatame, kas see tasub ära või tasub. Now this is just for the order. This is for all the marbles. This is for who is the best of the best. As Randaloo from Estonia fires in this M50 Turbo E46 BMW, puts it where it needs to be. He just wants to get himself up the order. A 92.5 on that first qualifying run could not be enough to move him into the top 10. He needs to work harder, and it is deeper, it is faster, it is cleaner than the first qualifying run. And what has Randaloo got on the last two outside zones as he puts it to outside zone 7? Randaloo puts a bumper towards the wall and across the line. Yeah, I think he's a little happier about that, and I did see. The best show around town as Oliver Randaloo equals his same score and stays where he is in 21st position. Sõit oli tegelikult parem ja väga mõnus, stabiilne. Muidu äge. Нормально работа. Nii, teine kvalifikatsiooniring on tehtud. Väga konsistent oleme see round siis. Ühesõnaga me tegime täpselt sama palju punktiga. Teine round 92,5. Läksin kindlasti rohkemaks sõitma ja panema, aga paar klippi jäid. Oleks võinud sügavamal olla ja sealt oleks kindlasti saanud need suuremad punktid. Aga mida kullu ei ole, siiski on väga hästi. Ja vastane meil. Homme on meil vana hea sõber Orien Nilsson, kellega me ikkagist iga hooaeg mitu korda manistame. Lähme analüüsime kindlasti kodus jälle tema sõidud üle, kuidas ta 2 kvalli oli ja olemegi homseks valmis. Midagi teha ei ole. Kui inimestel on kiire rajale, siis tuleb ikkagi teha igasuguseid trikke, nii-öelda. Mis me oleme siis 2 tundi varem line-upis või? No jah, esimene grupp pole veel pealegi läinud.
ja neil on ka kindlasti tunnike sõita või? No midagi sükest, jah. Ja. See on nii hirmsaks ära läinud see kuradi line-upi ronimine, et kas meile tulime ka mingi aeg varem või? Ja ikkagi olime viimased põhimõtteliselt. Me oleks pidanud eile auto line-upi mõnema. Ja. Staadionil ära ajame juba. Võistluspäev siis käes ja treeningud. Meil on 40 minutit aega, ega siin suurt ootust ei ole, ilmselt saab ainult ühe ringi teha. Siis on jälle 2 tundi ootamist, et siin selle ajaga on siukene veits kehvik, et teed selle paar ringi ära ja siis saad justkui sooja sisse ja siis paar tundi pead ootama ja passima seda, kuni top 32 hakkab, siis on technical break. On mis on, ega ma rohkem ei oskagi öelda, teeme esimesed ringid ja siis vaatame, kuidas need läksid. Seda kõik ei saa rohkem. Kaspar võttis ennem aegasid ja kõik ajad on 25-26 sekundi sees. Ehk siis isegi kui on, ütleme, vastane on sus sekund kiirem siin rajal, siis see chase'isse ei mõjuta nagu. Saad nagu igal pool külje alla hüpata. Et see ei ole see kiire rada, kus mängu tuleb see rohkem gripi või suurem kiirus, et siin seda muret ei ole. Päev, laupäev, tandemi päev ja siis teeme väikse ringkäigu. Kohe siin on mingi pood. Et jah, pole varem näinud, aga asju müüakse. Nii, nüüd tuleb pikem see video, sellepärast, et käime siis kõik läbi. Toyota Century, väga mõnus pill, V12, mis on eriti huvitav selle auto kohta praegu, mis ma näen, on see, et see on meie poole rooliga. Huvitav. Nüüd peaks kõik olema JM. Siis eeldades, et rool on valel pool, äkki on Aristo siis päriselt, mitte siis GS. Kuuler paistab ka, arvates turbokas. Siis JZX100 Chaser, see just pandi marketplace'iga ülesse, 30 tonni. See, kus juures on veel NA-s tehtud ja 2000 Z-Swap. Järgmine on ikkagi meil legend Toyota AE86. Ehk siis meil on Levini nina, et ei ole klapptuled ja siis see luukpära nii-öelda ja ka täiesti originaal. Sisu on see mõnus 80-ndate pruun sükene. Jääb käima küll. Nüüd on mingi uuem auto. Pikemalt ei peatu, sest see pole muu teema. GT86. Aga S13, kaunis, Type X stanged, SSR-i väljad. Järgmine PS13. Isegi ei tea, mis S-stange asjad need on. Aga väga hea sükene hotboilik. S14 Navani stangedega. Siuksed haruldasemad stanged. Järgmine samamoodi samade stangedega. Ja nüüd S14A. Näe, siit saab ilusti näidata nina järgi. Vaata esitulesi. See on A. Ja see on ilmaata. Üks on siis pre-facelift ja teine on facelift. R34 GTD ehk siis 2,5 liitrine ja tagaveoline Skyline. Eestis isegi neid mingi 4-5 tükki. Väga kõne auto, aga alati kui sa seda GTD-d näed, siis natukene on siuke tunne, et midagi on puudu ja need on need paunad. Ehk siis GTR on nagu laiem tagant eest. Jälle JZX100, see siis on Mark 2. Kusjuures Mark 2 oli siuke pill, mis mulle tükk aega üldse ei meeldinud. Aga kui neil on siukene mõnus stangering ja velg ja see two-tone ka, et siis Mark 2 töötab väga hästi. Noh, üks GTR ka, R32. Nende autode hinnad on ka mingi viimase, ma ei tea, 10 aastaga rõvedalt kasvanud. Need kunagi olid ikka siuksed, et jaksas osta, aga enam ei. Ja Ollil oli ka, Ollil poolt GTR. Ollil oli ka GTST, ehk siis RB20. No ta oli 22 stroker, aga tagaveoline. Jälle PS13, siuke mõnus 80 stiilis, mis meil on siin SSR Longchampid on all, siis B-Wave'i taga tiib. Ühesõnaga siuke nagu see Jaanise valge oli, mis nüüd Eeriku käes on. Siuke sama stiil, natukene on siukene agressiivsem nüüd stange asjad. Mõnus Lexus LS400 ja noh, vaat see refi stretch on natukene minu maitsel isegi liiga palju. Et tiba on see ref kitsas
Ma saan aru, mis ta siin saavutada on tahtnud, aga natukene palju. Väga huvitav pill, tead miks või? Sest mul oli ka siukene, sellepärast, et see on, vaata, tal on tagumik, nagu ta oleks Nissan Silvia, aga rool on meie pool, ehk see on usakas 240 SX ja need tulid tehasest kõik klapptuledega, ehk siis Nissan 240 SX Onevia oli nende nimi. Nii et see on from America. Lähme kõnnime edasi veel, siin oli üks huvitav asi. See siin, see on auto, millest ma päris täpselt aru ei saa. Ehk siis kõik viitab sellele, et see on Toyota MR2, aga esiots ja tagaots on Celica omad. Ehk siis kas see on mingi ise kodukootud mingi asi, kas see on mingi, ma ei tea, bodykit, mida toodeti. Ühesõnaga ei saa aru. MR2, millel on Celica nina ja tagumik ja katus lihtsalt viskad minema, sest muru peal kõrval. Vanad head kaliibrid. See on lihtsalt kena, aga see Riigeri white body kit. No see, kui sul ikka 90 alguses siuke pill oli, ole vait. Siukene Ferrari Testarossa stiilis oli see külje, see mis iganes õhuvõtu augud ja see on ikkagi nagu, see on next level äge. Siis kui sul tekib mõte, et auto, mida pole tehtud, et teeme ära, ehk siis 36 kompakt ja Instagramis eile vaatasin ka päris palju pilte, videoid. Kompakt, millele pandi külge siis Touringu tagumine ots, ehk ta on siukene pikem kompakt või? Ma ei oskagi öelda. Väga huvitav, ma ei saa öelda, et ilus vist, aga huvitav. Järgmine punane auto on selline, et vaatad silti alguses, see on vist Ferrari on ju. Siis vaatad, et oota, seal on eesel hoopis. Et see polegi Ferrari logo. Ja siis, kui sa veel hoolikamalt vaatad ja natukene tead, mida sa vaatad, siis tegelikult on niimoodi, et see on Mazda MX-5, millel on siis body peale pandud, ehk siis see on üks kitkaar, mida tehakse. Äkki selle kitkaari nimi on siis MX250, sest ta meenutab veits siis seda 250 GTO-d või GTB-d või mis iganes see Ferrari oli. Ütleme, et väga huvitav, kui siin paneks teise velje ja laseks ta täiesti vasta maad, siis ta oleks väga gangster. Ja see on üks väheseid kitkaare, mis on tuus. Vaadake seda Kaido Racerit, ehk siis täpsustuseks, et Bososuku, tegelikult ei tohi öelda, Bososuku on tsikligang. Kaido Racerid olid siis need autod, millega sõideti, mis teeb siis selle Kaido Raceriks. Räme whitebody, madal vasta maad, hästi laiad väljed, ees terav nina, siis need kapoti pealsed need lisatükid ja et summuti on niimoodi üles siis veetud. Ma tahaks väita, et see on mingi Toyota Cressida või midagi sellist, aga SSR MK1 on all. Väga äge pill. Ma tahaks täiegi siuksega läbi linna sõita ja vaadata, kui ruttu. Ma arvan, Tallinnas saaks sõita isegi võib-olla Viimsist Pelku või kuskile. Aga ma tahaks näha Haapsalu politsei nägu sellega sinna Selveri parklasse sisse sõidad. Sa saad kohe selle liikumiskeelu lihtsalt, aga gangster ikkagi. Corvette C5, aga mis teeb selle Corvette C5 natuke teistsuguseks, on see, et tüübid on siia ette pookinud RX7 stange. Ja tegelikult, kui sa kaugelt vaatad, siis ta meenutab veits RX7 küll. Et ütleme, et mind päris ära ei petnud, aga kui ma üks õhtu tulin, siis ma vaatasin, RX7, ja siis tulin külje peale, vaatasin, kuule, see küll RX7 pole. Täitsa Corvette, mis Corvette. Nüüd me oleme siis Piotr Vintseki boksi alas ja tema siis sealt rekkast tuli see ka välja. Celica RA, mis oli siis RA28 või? Autostaari väljad, need küll on nii-öelda worki reepsid, aga pole hullu, ikka näeb hea välja. Ja väga mõnus pill. Ja need hinnad, ma kusjuures vaatasin, kui ma seda autot nägin, ma läksin kohe scrollima. Norras oli üks müügis 13 kilo, mis tahtis tööd. Ja perfektne oli Saksamaal oli 69. Nii et vahemik on suur, mille vahel valida. Ühesõnaga, see üks suur sponsor viimasel etapil on siis L'Oreal. Ja siin on siis juuksur. Ehk siis koha peal saad lasta juukseid lõigata. Mis siin veel saad lasta teha? Siin on ka SIM. Ühesõnaga, kõik on olemas. Sa ei peagi siit driftmaastast ära minema, sa saad kõik siit, saad süüa, juua, pesta ja juuksed ka lõigata. Kuubagi sõidab meil drifti ka, tal on üliäge Ferrari, ehk siis see on meil 288 äkki, white body kit, Liberty Walk peaks olema ja rotiformi väljad ja väga mõnus.
miks mitte, kui seda drifti oled Dakari sõitnud kõike juttu, siis üks Ferrari kulub ikka marjaks ära. Kohe teeme selle lõpubossi ka ära, sest siin hakkab juba inimesi hakkab kuidagi liiga palju tulema, et juba on natukene nagu raske siin ringi kõndida. Aga siin on siis Nissan Zetid, keskel uuem variant 400Z, seda Euroopas tegelikult ei müüdagi, ühesõnaga valge uuem 400Z. Siis see on usakas, mulle tundub Fairlady Z on külje peal kirjas, ägedad Watanabe väljad. Siis see roheline siin, tahaks öelda, et siin oli 260Z kirjas, SSR meshid all ja väike white body. Siis järgmine on ka usakas. Siin on suhteliselt sükene stokilik ja siis on veel 2 tükki. Ühel siis samamoodi Watanabe tal, see kollane värv on päris äge selle peal. Järgmine on siis Hayashi Racingu velgedega ja ma ei tea, mis selle stiili nimi on, kus see peale joonistatakse, sellel on mingi oma teema ka vist. Aga ühesõnaga see on see, kus need markeritega jutte peale tehakse ja et näeks sükene multika pill välja. Ja see oligi see ringkäik. Nüüd me oleme boksialast tagasi, veel on pausi natukene, siis hakkab Top 32 ja SA on meil nagu ikka vana ja Orjan Nilsen. Sora leads out that M50 E46 BMW as they fire in. Nice initiation from both guys. We know Nielsen can put down an absolute bleacher of a lead line as they do. The Nielsen now works his way around, but look at this Warren Nielsen from Oliver Randalou as he tries to get nice and close to that Toyota Sora and he works his way into the groove and Nielsen trying to escape the Estonian driver, but he can't get away. Norwegian driver puts the back bumper towards the wall. Look at this from Oliver Randalou onto the front wheel, almost contact. Ma tegin mõned väiksed vead, see mõnus palliring ja on olemas. Ja, ma ei hakka üle pussima, ma keskendun hästi liidile. It's going to be Oliver Randalou to lead out Nielsen as they come through the gears. Look at that laser focus from Warren Nielsen as he flicks that Sora to angle. They get into it. It's a late initiation. Oh, and he's into the wall. It's a big mistake for Warren Nielsen. Gets himself back into the mix, but that could be what the Estonian needed as Oliver Randalou now makes his way around this long outside zone 4. Nielsen gets himself back into the fight as he tries to find the door at that BMW. He goes nice and wide for outside zone 5 as Warren Nielsen looks for the door of Oliver Randalou and he's all over it. He's painting the door with the tire as he gets it to the final outside zone. Nielsen's with him. Yeah, he was just dialed into the zone. He was cool, calm and collected and he looks that way right now. It's like left for Randalou or right for Nielsen. It's going to be one vote for Oliver Randalou. It's going to be Oliver Randalou from Estonia taking the win and advancing through to the top 16. We lose the Norwegian Orjan Nilsen and look at that. Look what it means to Randalou. Fuck yes, mate! See oli väga hea ja Kaagi piduri adjustment toimis perfektselt. Palju parem on sõita. Kaag tegi mulle niimoodi, et mul rohkem võtaks esipidurid ja vähem tagapidurid. Ja palju parem on nagu, ennem ma ei jaksanud nii palju kinni hoida. Ta hakkas liiga palju tagant ka võtma kinni. Praegu oli... Ta pani taga ikka mäkra ka, esimeses kurvis vend oli praegu sirge ka. Ei, ma juba tundsin, mul Chase oli hea, mul oli selle piduriga palju parem jälitada ja ma ikkagi tundsin, et päris siukene hea agressiivne jälitussõit oli viimases kurvis enne finišiot, ma tegin talle vist ette rattasse tonksu ka, et see on hea, et see praegu mind, me peaks üle vaatama. Et see on hea, et see praegu mind ära ei karistanud, et noh, ma ei tea, kuradi see tie-rod või rooli otsja või midagi, et siuke väike loll asi. Ja Kaspar ütles ka, et tal oli ees mingi 2-3 liidi viga, et ta ütles, et hästi keskendu nüüd liidile, et oleks puhas liid ja nii me tegime ja saime võidu. Paraadile. Kohe lähmegi. Ikka uskumatu, milline elamus ja feeling see siin on. Top 16 paraad, meie järgmine vastane Jack Shanahan. Let's go!
tulime just siis top 16 paraadilt. Ma tegelikult rääkisin ka vahepeal kohtunikega, küsisin lihtsalt nendepoolset sihukest, et mis nemad nägid top 32, kas me saaks midagi paremini või mis oli valesti, aga nad ütlesid, et meie jälitussõit oli spot on, et ütles, et see oli nagu pestes. Ja liit samamoodi, et ühesõnaga mitte midagi meil kaotada ei ole. Nii et lähme anname endast kõik ja Jackiga on meil hetkel seis 1-1. Ma panen rahalise auhinnaga välja, kui võidad, see on kõik sinu. Mul on ka mõtte. Jaa. In the Great 808s and the third in the championship, still alive for one of them, and look at that, Shanahan with shallow angle, Randaloo says let's go for it, pushes him to more angle, they fire through into outside zone 4, Randaloo goes for it once again, he knows he needs to be business with Jack Shanahan, he flexes the front bumper on the wheel of Jack Shanahan, down the inside again, Randaloo shuts it down, almost puts the car into the wall, and Shanahan is up and gone. Ma panin talle esirattaga tagant sisse, aga ma ei tea, kas mul on midagi kaskis. Liiga lähedal oli selle sõnel, jah? No jah, aga ma ei saagi aru praegu. Aga ära põe, teeme et siuke koalli eessõit. Kui visuaalselt tunduvad ka kõik asjad, kui näiteks ringi õige koha peal. Need koalli eessõit ja lasta teeb vigu taga. Ja ma keskendun lihtsalt enda asjale. Luke from Estonia comes off the line. Jack Shanahan to chase him down a spot in the top 8 awaits for one of these guys. They fire through. Look at this huge separation. Oliver Randaloo is up and gone now. Has Shanahan been told to hold back, or did he make a mistake on initiation? Look at this. Oliver Randaloo pulling a gap on Jack Shanahan. He's not even in the question. Now starts to rein him in. Starts to find the side of the Estonian BMW. This isn't looking good for either of these guys. Shallow on the outside zone is Oliver Randaloo, but now Shanahan finds the door of the BMW. And you don't know if there was damage done to either driver, because that was a pretty good. Both drivers very, very scrappy all the way through. And there's Randaloo with that signal of, I caught you on the transition. Well, there we go. It's slide of left for Shanahan, right for Randaloo. It's going to be Jack Shanahan. Jack Shanahan gets the win, advances. Pekki rais. Vist olin natuke liiga agressiivne. Jacki ütles pärast, et jumal tänatud, et sa selle vea tegid. Said nii kiire, ma ei saanud siit kätte. Aga no aga ega ei olnud midagi kaotada ka, mul oli vaja teha ikkagi nagu siukest midagi head, nii et riskisin ei tulnud seekord välja. I love you, ikka nahud. Panin viimasesse kurvi minekus, siis tegin selle sukeldumise, ma natukene jäin suitsu sisse ka. Ja ma mõtlesin, et ma võtan nii või naa mingi väikse riski, et ma hüppan talle nagu kohe külje alla. Aga surakas liiga lähedale, ehk siis sõitsin esiotsaga talle natukene tagaratasse. Midagi õnneks ei juhtunud, me saime teise ringi ka teha. Nii et jäi ainult loota, et ta teeb taga ka mingi vea, aga Jack on hea sõita, nii et seekord ta seda ei teinud. Jah, kurat, ma ikka olin valmis. Ma olin ikka väga valmis. Õnnitin Oliver. Ma olin väga valmis. Väga ilus oli. Jaa. Tegelikult oli hooaeg oli hea ja kogu ja hooaeg oli väga hea. Või noh, kas me oleme top 10? Ma usun küll. Saab natuke raha ka ju. Jah, ma ei anna sulle seda preemiat. Ei, see selleks. Kurat, ma ikka olin väga pumped, et ma Jackile saaks ära teha. Palju puudu ei jäänud? See tõmbe ongi täpselt see nagu hopp. Ma tahan... Täpsustab. Ma ütlesin talle, et Jack floodib. Ja ma teadsin, aga tahtsin ikka. Ei, ma ütlesin, ma tahtsin seda X-Factorit teha, et ma nagu... See oli päris X. See oli X-Cancer. Ta ütles täpselt Almost, vana, Almost, but no cigar. Peaaegu no one. Kurat, see oli ikka väga napikas. Mehti küll. Need oli slopi alguses tegelikult. Ma arvan, et kui ei oleks seda koksu olnud, et sa täitsa sirgeks lasid tänu sellele, võib-olla oleks isegi olnud seda, kaalutakse tema eessõitu ka, et kas oli hea, halb või paha, sellepärast et see ikka oli, esimesed kurvid oli ikka sellised. Aga
see, mis seal juhtus, seal ei saanud teda süüdistada, lihtsalt oligi agressiivsus. Ei saa siin kedagi muud süüdistada kui seda jalga vist või? Lasi piduli liiga juttu lahti ja siis hüppus järgi. Aido, lähme koju! Lähme makja! Lähme koju! Ait küll, mis passitusi, lähme tööle! Sa võid enda sõita, sul on aeg läbi. Täna on koju mine. Sul ei ole FIA on ka veel. FIA on siuke üritus, et sina võid üksiga minna. Kuna Naoki on veel mängus, siis terve meie tiim on tulnud Naokile appi. Ma ei tea, me andsime neile valgusi, värke-särke, nii et pöidlad pihku Naokile, tal on 3. koht on veel praegu võimalus saada. Naoki poodiumile 2025. Me oleme nüüd Naoki tiimis või? Jaa, läksime üle. Naoki on ülilahe, meil on tegelikult mega hea selline vibe Naoki tiimiga, et kõik on... Naoki ei sõida tagant otsa teistele vähemalt. Ühesõnaga juhtus see, et Naoki sõitis ennast 3. ehk siis Naoki esimene poodium Drift Mastersil. Mastersil, jah. Rootsis oli see hooaeg esimene poodium, nii et ülikõva. Lähme surume talle pärast, tegelikult käppa tegelikult need ei suru, aga me surume, sest me oleme Euroopat ja harjub ära, et me surume käppa. Oleme siia kogunenud Sibula Reisinguga. Jakobinoga. The best mechanic in Estonia is Jakobino. The two best mechanics in the world. Tead, mis siin on? Siit saab minna ainult edasi. Ja sellepärast, et meil pole ajamasinat. Jaa, me ei saa ajast tagasi minna, mida viis. Meil selgus, et Oliver on 8. 232 punkti. Ja nii ongi, Oll on 8. See oli, nüüd saab video läbi ka või? Ei. Veel ei saa läbi. See alles algab täna. Väga ilus, lähme sinna alla. Lähme sinna alla. Kus kohast lauldakse? Rois! Lähme kusele. Aitab. Aitab mõttetult. Pane punkt. Nii, võtame Drift Masters 2025 hooaja kokku. Väga seiklusterohke tõusud, möönad nagu ikka. Algas suure pauguga ja nüüd me oleme Poolas, viimane etapp. Me oleme rahul oma sõitudega, sest need olid väga agressiivsed. Siin mängus ongi niimoodi, et kui sa teed ühe väikse minimaalse vea, siis see võib lihtsalt sinu nädalavahetuse ära lõpetada. Aga muud sõidud, ma olen ise väga rahul, nii et sellega on hästi. Ühesõnaga, ma tänan südamest kõiki teid kaasaelajaid, meie toetajaid, sponsoreid, meie suurepärast tiimi, perekonda, kes on selle teekonna meil võimalikuks teinud, nii et me ei peatu kindlasti siin. Meil on juba sihime järgmist hooaega. Meil on veel see aasta üks võistlus jäänud, mis on siis FIA, mis toimub 3.–5. oktoober Riias. Et kindlasti nüüd paneme auto veel ühe korra valmis ja vaatame, kes teab. Mõtteid on erinevaid, mida teha talveperioodil. Kindlasti tahaks midagi huvitavat teha. Ja järgmine aasta, märtsis, ma võin öelda, saab meil hooaja algus väga uues põnevas kohas, mida veel ei ole avalikustatud, aga see on, ma arvan, et täna 99% kindel, et see toimub ja et me sinna läheme.
nii et selles osas stay tuned ja tänan teid kõiki väga, nii et meie näeme teiega juba Riias. Tšau!